folofola mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū, Ko au pē ko e toetuʻu mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. ʻIlonga ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. ʻOku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koeli. Ka te ne tuʻu mai ki he funga efu feilui, pea hili hoku kili hono ʻaonga pehē, ka ko ia ai pē ha kakano te u mamata ki ai ʻe ʻeloha. ʻA ia te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au, pea ko hoku ni mata ʻe sio ki ai ʻo ʻikai ʻo e kehe. Naʻe ʻikai ke tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani. Koeʻuhi foki ʻe ʻikai te tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova kuo ne toʻo atu, ka mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. ʻĒmeni. Himi kamataʻaki ʻa ʻetau fakamāvae pea mo e pekia ʻo e ʻaho ni, ko e himi manako, ʻi he fakalaulauloto ki he nofo ʻi he ʻapi ko ia ʻoku ʻi langi. 590 ʻo e himi, ke tau hiva. Kolo ʻo e Tuʻi Langi, mataʻia ko Saione. Ko e talanoa fungani, ʻe kau atu kia koe. Folofola ʻa Sihova ʻo ne fuakava pau, ʻe ne ngaohi pē moʻona ko siʻono kolo hau. Sio ʻene tuʻu moʻunga ʻi he ngaahi fuʻu kakai. Nau fepaki mo natula, tafe hake pē ki ai. ʻO tohu kinautolu ʻene fakaʻofoʻofa, ʻa e masani ʻene fotu, tuʻutai hono meʻa kotoa. Tā Safaia ʻa e tuʻunga, lanu ʻo e langi ia. Hopo hake ʻa ʻene taua ʻa e maka mahuʻinga. ʻO malu mei ʻolunga ʻa e pou ʻao mo e afi. ʻA Sikaina he ʻOtua hono langilangi lahi. Hangē ko ha fale maama ʻene tuʻu moʻunga ē. Fakaholo sioʻanga he fonua ko ē. Nau lalaka hono maama, ʻilo meʻa masani ai. Ongo mai ʻa e taʻengata ki he fonua lahi. ʻOtua, ko homau ʻamanakiʻanga ki he moʻui māʻoniʻoni, haohaoa homau loto. Ko ia e mape folau ʻo e nima ʻo e māhina, ka ko e māhina ʻo e ngaahi fāmili. Māhina kuo ke ui atu mei he lotolotonga e loto fale fāmili, siasi kae ʻumaʻā e fonua, ʻa e faʻē fita ko eni, Mele Hahana ki Tonga, muimui he ata vēsini. Tuʻunga ai ʻemau ʻunuʻunu mai ke kau fakataha mo e faifekau ʻo e potungāue ni, ke mau fakahekeheka he kuo ne taliui atu ʻi ʻitāniti mo e ui māʻoniʻoni ʻa Hoʻo ʻAfio. Fakafetaʻi homau laumālie ke taʻengata mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate kimautolu. Mau fakafetaʻi he ko e ʻOtua ʻofa koe. ʻOku ʻikai ʻuhinga e ʻaho ni ko ha ʻOtua taʻeʻofa, ʻikai, ʻikai. Ko e ʻOtua ʻofa koe. He naʻe fai e fononga ʻa e faʻē fita ni pea aʻu ki he tuʻunga naʻa ne ʻinasi he faingataʻaʻia fakasino. Ka koeʻuhi pē ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona ke finangalo ai ke ke ʻomi ʻa e mālōlō mei he fakaongosia ʻo e moʻui. ʻIkai ke ngata ai, kuo ke fai foki mo e fakafiemālie ki he husepāniti, Kepu, kae ʻumaʻā Sisione mo ʻAna. Mau fakamālō he mahino kiate kimautolu. ʻOku ʻi ai e tokotaha ʻoku fakatetuʻa ki ai ʻemau lotu mo e moʻui ʻoku mau fai he māmani ko eni. Ko koe ia, Sihova Sāpaoti ʻElohimi. Ko e ʻOtua māʻolunga fau. Ko e ʻOtua taupeupea. Ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ha toe taha ʻe tatau pe kakunga. He ko e ʻOtua māfimafi. Mau fakamālō atu ko e faingamālie moʻui ʻoku ke tuku kiate kimautolu ke mau fakatomala mo vakai ke mau hanga ʻemau fakafeangai kiate koe. Kae ʻumaʻā e lotu ʻoku mau fai mo homau kaungā fononga. Ka ʻoku ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻoku kei ʻuliʻuli lātai heʻemau moʻui, ʻoku fiemaʻu ia ke fakatauʻatāina kimautolu mei ai. Ke mau fakatomala, pea vete ange ʻa e ngaahi haʻi ʻoku hala hono ʻai, ʻo fakatatau mo e finangalo ʻo e ʻAfio. Fakafetaʻi kiate koe he ngaahi lelei kotoa pē, kotoa pē. Ke fakaʻinasi ʻaki ʻa ho siasi, ʻa e ngaahi fāmili. Fakafetaʻi ko e ngaahi lelei kotoa pē naʻa ke fakakoloa ʻaki e loto fale fāmili ko eni, ʻa e husepāniti, kae ʻumaʻā e ongo kiʻi fānau, ʻa e ngaahi tuongaʻane, ʻa e ngaahi tokoua, ʻa e ongo kupu fekauʻaki ʻo e ongo fāmili, Fahuē kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa, houʻeiki, kae ʻumaʻā ho kakai. Fakafetaʻi ko e fakalaumālie kuo ke fai maʻa e faifekau ʻo e potungāue ni mo haʻa faifekau. Fakafetaʻi hoʻo ʻomi ha ngāue ke mau fai lolotonga mau kei maʻu e moʻui. Ka mau fakamoʻoni ʻe ʻikai malava ia ʻo mau fakahoko lelei e ngaahi fatongia ʻoku ke tuku falala kiate kimautolu, ʻo kapau ʻe ʻikai ke kau mai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻa Hoʻo ʻAfio. Ko ia mau tata, Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai ʻo fakakoloa hoʻo tamaioʻeiki. ʻA e folofola kuo ne teu, tuku muʻa ke hoko mai e Laumālie ʻo e ʻAfiona ʻo tokoniʻi ia, ke ne tuku mai e koloa ko ia, ke hoko ia ko e fakanonga mo e fakafiemālie ki he husepāniti kae ʻumaʻā e ongo kiʻi fānau, ki he fāmili kotoa pē, kotoa pē, pea pehē mo kimautolu. ʻA e fekau kuo ne teu ʻi hono loto, tuku pē ke hoko ia ko e fakakelesi ʻo e fakafiemālie kiate kimautolu kotoa. Ko e fai eni ʻOtua, mau ongona ʻi he pō ʻanepō naʻe ʻaofiapō naʻa mau fai ʻa e ngaahi manatu melie mei he faʻē ko ē. ko mei ʻemau moʻui. ʻA e ngāue mālohi. ʻA e ongoongolelei hono ʻulungaanga. ʻA e fiefia. ʻA e fua e ngaahi kavenga. Taʻe ʻi ai ha hanu pe lāunga. ʻA e talitali kakai ha taha pē ʻo aʻu ki he fānau ʻenau lata. Lata ki he fale ko ē. Koeʻuhi pē ko e ngaahi lea ʻofa. Ko e ngaahi foaki kehekehe naʻe fakahoko ʻe he faʻē Fitani. ʻOku pehē pē ʻOtua ʻemau lotu kiate kimautolu e ngaahi faʻē kotoa pē. ʻA e ngaahi lelei naʻa mau fanongo mo sio tonu ki ai. ʻO hangē ko e ngaahi vahevahe mo e ngaahi manatu melie, tuku ke mau toʻo ia. Tuku ke mau toʻo ia ke tokoniʻi ʻaki kimautolu ʻi he moʻui ʻoku mau fai, ʻi he ngāue ke tuku falala kiate kimautolu, ʻi he fāmili mo e siasi. Mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito e ʻaho ko ē. Mau ongona e hisitōlia moʻui ʻa hoʻo kaunanga. Ka ko e hisitōlia melie mo fakaʻofoʻofa. Fakamālō atu ʻemau kaunanga ʻi loto fale fāmili. Fakamālō atu ʻemau kaunanga ko e fefine malanga ho siasi. Mau fakafetaʻi ki he ngaahi sīpinga moʻui naʻa ne tuku ʻo ʻinasi e fāmili siasi. Pea kau ai mo kimautolu he fiefia he ongona ʻa e hisitōlia melie ho kaunanga. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau lotu pē ʻo kole ki he ʻAfiona, hapai atu e uitou. Kaeʻumaʻā e ongo kiʻi fānau. Kaeʻumaʻā e fāmili hono kātoa. Mau kole pē ʻEiki fakamolemole. Tuku pē ke taupili mai e lelei ʻa e ʻAfiona. Ka ko e kelesi ʻa e nonga mo e fakafiemālie. Tokoniʻi ai pē kinautolu ʻe ʻOtua. Ke ʻoua hiki, ʻoua hiki mei he moʻui melie naʻe fakasīpinga ʻaki he kaunanga ko ē. ʻO nau sio tonu ai. Ke nau mamata tonu ai. Ko ia mau fakalaumālie ʻAfiona ke hāʻele mai. Kau mo hoʻo ʻAfiona. Tuku pē ke langilangiʻia e ʻAfiona he kātoanga moʻui ʻoku mau fai. Tuku ke fakahōifua mo hoʻo finangalo ʻa e lotu, ʻa e ngāue ʻoku mau feia ʻi hoʻo ʻAfiona. Kau mai ka tau kau mo hoʻo ʻAfiona. Mau fai e lotu ni he huafa lelei ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ko ia pē homau ʻEiki mo Fakamoʻui. ʻĒmeni. lēsoni ʻe lau maʻa e maʻunga kelesi makehe ni, ko e Saame manako ʻa e pekia. Ko hotau ʻofaʻanga, siʻi Mele Muimuiheata Pesi. 23 ʻo e ngaahi Saame, ko hono kanoloto, ko e ʻofa fakatauhisipi ʻa Tēvita. Ko ia pē naʻe hoʻata maama mei he moʻui ʻa e pekia. Pea ko eni ʻene fakalaulauloto. Ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. ʻOku ne fakatokoto au ʻi he ngaahi toafa laumukomuka, ʻoku ne taki au ki he ngaahi vai fakanonga. Ko hoku laumālie ʻoku ne fakafoki, ʻoku ne taki au ʻi he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni. Ko hono ʻuhinga ē, ko hono huafa pē. ʻIo, neongo ʻe te ʻalu pē ʻi he teleʻa ʻoku malu ʻaki ai ʻa mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ko koe ʻoku ma feohi. Ko siʻo tokotoko mo ʻakau ʻoku na fakafiemālieʻi au. ʻOku ke teuteu mai ʻi hoku ʻao ha tēpile, ka ko hoku ngaahi fili ʻoku sio mei hē. Kuo ke panilolo hoku ʻulu, ʻoku fonu mahuohua ʻa ʻeku ipu. Tā, ʻe toki pili mai ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa, pea ko ʻeku nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻe fai pē ʻo lauikuonga. ʻĒmeni. langi ʻo e ʻEiki Mele Haʻa, ʻi he tino. Mo e fakamaama ʻi he pongipongi. Ko e ua e lēsoni ki he maʻuʻanga pongipongi ni. Ko ia ʻi he ʻIpiseli ʻa e ʻuluaki Kolinitō, vahe 15, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea. Ka ko eni, kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, ko e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. He ko e meʻa ʻi he fou mai ʻi ha tangata ʻa e mate, ʻe fou mai ʻi ha tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻe fakamoʻui hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Kae takitaha ʻi hono vāhenga, ko e polopolo ko Kalaisi, hoko ai ʻa kinautolu ʻoku ʻo Kalaisi, ʻo kapau ʻe hāʻele mai, toki hoko ai, toki hoko e ngataʻanga, ʻo ka tukuange ʻe ia ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua, ʻio, ki he Tamai, ʻo ka kuo ne fakakaʻanga ʻa e pule kotoa pē, mo e tuʻunga kotoa pē, mo e mālohi. He kuo pau pē ke ne hau, kae ʻoua ke ne tuku ʻa e fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Tā kuo fakakaʻanga mo e fili fakamui ʻa Mate, he ʻoku lau, naʻa ne tuku ke ʻi he lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Ka ʻi ai nai ha taha ke ne pehē, ko e hā e anga e fokotuʻu ʻo e pekia? Ko e hā e anga ʻo e sino te nau haʻu mo kinautolu? ʻA e siana taʻeloto, naʻa mo e meʻa ʻoku ke tō ʻe koe, ʻoku ʻikai fakamoʻui hake ia, ʻo kapau ʻoku ʻikai mate. Pea ko e meʻa ʻoku ke tō, talaʻehai ʻoku ke tō ʻa e sinoʻi meʻa te ne hoko ki ai. Ke tō ʻa e sinoʻi meʻa te ne hoko ki ai, ko ha momoʻi tenga pē, ha uite nai, pe ha ʻakau kehe. Ka ʻoku ʻatu ki ai ʻe he ʻOtua ha sino, ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni, pea ki he faʻahinga tenga takitaha hono sino ʻoʻona. Talaʻehai ʻoku anga taha e kakano kotoa pē, kae kehe ʻoku taha e kakano ʻo e tangata, pea taha kehe e kakano ʻo e manu, pea taha kehe e kakano ʻo e manupuna, pea taha kehe e kakano ʻo e ika. ʻOku ʻi ai foki ʻa e faʻahinga sino fakalangi, mo e faʻahinga sino fakaemāmani. Ka ʻoku taha ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakalangi, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakaemāmani. ʻOku taha ʻa e teunga ʻo e laʻā, pea taha ʻa e teunga ʻo e māhina, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e ngaahi fetuʻu ko ē. ʻIo, ʻoku faikehekehe ʻa e teunga ʻo e fetuʻu ko ē mo e fetuʻu ko ē. ʻOku pehē mo e toetuʻu ʻo e pekia. ʻOku tō ko e koto ʻauha, ʻe fokotuʻu ko e koto taʻefaʻaʻauha. ʻOku tō ko e koto palakū, ʻe fokotuʻu ko e koto teungaʻia. ʻOku tō ko e koto vaivai, ʻe fokotuʻu ko e koto mālohi. ʻOku tō ko e sino fakakakano, ʻe fokotuʻu ko e sino fakalaumālie. ʻOku ʻi ai ha sino fakakakano, ka ʻoku ʻi ai mo ha sino fakalaumālie. ʻO hangē foki ko e meʻa kuo tohi, naʻe hoko ʻa e ʻuluaki tangata ʻa ʻĀtama ko e kakano moʻui. Naʻe hoko ʻa e ʻĀtama kimui ko e laumālie fakamoʻui. Ka talaʻehai ʻoku fuofua hoko ʻa e fakalaumālie, kae kehe, ko e fakakakano, pea toki hoko ʻa e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata, ko e tupu fakaemāmani, ko ha meʻa efu pē. Ko hono ua e tangata, ko e tupu fakalangi. ʻIlonga pē e anga ʻo e meʻa efu na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga meʻa efu. ʻIlonga pē e anga ʻa e tupu fakalangi na, pea maʻu ia ʻi he faʻahinga tupu fakalangi. Pea hangē kuo tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e meʻa ʻe fū, pehē foki te tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e tupu fakalangi. Pea ko eni, pē meʻa ʻoku ou tala atu kāinga, ʻoku ʻikai lava ʻe he kakano mo e toto ke hokosi noa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻumaʻā ha hokosi ʻe ʻauha taʻefaʻaʻauha. ʻE, kau tala atu ha misiteli, ʻikai te tau mohe kotoa pē, te tau liliu kotoa pē ʻi ha foʻi mōmeniti, ʻi ha foʻi kemo pē, ʻi he ifi fakamui ʻo e talupite. ʻIo, ʻe ifi ʻa e talupite, ʻe fokotuʻu ʻa e pekia ʻo taʻefaʻaʻauha, pea ko kitautolu ʻe liliu. He kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, pea ke ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Pea ka ʻai leva ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, mo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, ʻe toki hokosi ʻa e folofola ko ē naʻe tohi, kuo fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fē hoʻo ikuna? ʻE mate, ko fē hoʻo huhuna? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Ka fakafetaʻi ki he ʻOtua, he ne tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu, taʻengāue, mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻi hoʻomou ʻilo ni, ko e meʻa ki he ʻEiki, ko hoʻomou fakaongosia, ʻoku ʻikai ko e laufānō ia. ʻĒmeni. Kole ki he fāmili, kae pehē ke hoko ai ʻa e piokalafi ʻo e pekia. Moʻoni ko e moʻui hohaʻa, ko e teleʻa ʻo tangi eni. Kae fakafetaʻi ʻetau aʻusia ʻa Sīsū ʻoku ne maheni, maheni pē kae fuʻu mafai. ʻI hono ivi fakalangi, ʻe tokoniʻi ʻetau vaivai, ʻo fakalelu he mamahi. Tapu mo e ʻOtua Māfimafi, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e kelekele ʻEiki, fakatapu atu kia Lusiane Tuʻitavake, fānau mo e makapuna ʻo houʻeiki, Lufe, Eva, Matafahi mo Haʻa Talifonua. Fakapulia, ʻAtoa ki Tokonofo, Kau ʻAtoa mo Hama Tuʻi Tonga. Fakatapu ki Faifekau mo Haʻa Takilotu. Fakatapu ki he ongo setuata mo e kāingalotu ʻo Moʻunga Heamoni. Fakatapu ki he fahu pehē ki he ʻulumotuʻa. Fakatapu ki he pekia, ʻoku ne fakatahatahaʻi kitautolu ki he houa lotu makehe ko eni. Fakatapu mo e ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku tonu ke fakatapua, kae ʻatā kiate au ke fakahoko atu ʻa e puipuituʻa ki he moʻui ʻa Mele Hahano ki Tonga Muimui Leota Pēsini. Fakafetaʻi ʻi he koloa naʻa ne foaki, he kuo ne ui atu ki he mālōlōʻanga ʻoku tau teuteu ki ʻitāniti. Te u toʻotoʻo meʻa lalahi atu pē mei he talanoa ʻa e pekia. Mele Hahano ki Tonga Muimuihata Pēsini, fānau ʻi 25 Mē 1959. Nukuhetulu, Tongatapu. Fakahingoa au ki heʻeku kui, faʻē ʻeku tangataʻeiki. Ko ʻeku tangataʻeiki ko Sione Muimuihata. Ko ʻene tangataʻeiki ko Siosifa Kava, ko e Folaha, ko e Tupuʻi Katolika. Ko ʻene faʻē ko Mele Hahano ki Tonga mei Nukuhetulu, ko e Tupuʻi Uēsiliana. Ko ʻena fānau ʻe toko nima. ʻUluaki ko Mele Tonga ʻAholahi, ʻi heni ngaahi makapuna. Pea ua ko Sione Muimuihata, ko ʻeku tangataʻeiki ia. Tolu, ko Mele Pinomi Fekiti Moʻunga, ʻofefine ʻa Siosifa ko e Fahu. Mo Sione Viketi Moʻunga ʻAholahi, makapuna Mele Feketi Muimuihata Junior, mo Sione Muimuihata Moʻunga. Fika Fā, Kalolaine Tuʻiono, ʻOfifine Punapulou, fānau mo e mokopuna ʻoku nau ʻi heni. Fika nima, Siosiua ʻAfu, ʻiloa ko Sisi, Meletonga Lute, fānau mo e mokopuna. Naʻe tupu ʻa Siosifa Kava, foha lahi ia ʻo Sosefo mo Soana ʻUfolaha. ʻUluaki, Malia Kalemeli, fika ua, Siosifa Kava, tolu, Kasiano Fakapulia, fika fā, ʻAtonio ʻOtua Mataele, Falekiko, mokopuna ʻoku ʻi motuʻa he ʻaho ni. Nima, Kasimila, ʻikai ke maʻu hoa, ʻi ai e fānau mo e mokopuna. ʻE fāmili ʻeku faʻē, Sālote Manumipulotu Taulanga, Muiheata. ʻOfifine Sisitaha ʻo Taulanga mei Kolomotuʻa mo Simaima mei Kolomaile ʻEua. Ko e fānau, ko e ʻuluaki, Vaimoana Lanivia Tamaitaha. Fika ua, Tupouseini, fika tolu, Mele ʻAhoʻatu, fika fā, Toketā Tulimoeata, pekia kei tauhosiʻi. Fika nima, Sālote Manumipulotu Muiheata. Ko Sālote, ko e mokopuna ʻo Tavui, naʻe fakanofo ko Hama ʻo Tuʻi Tonga, ʻoku ʻi heni ʻa e faifekau Kavamoa, ʻo e kāinga mei Funga Fonua. Mokopuna Fusi Kaunanga, ʻapi ʻo Fanitangi, kātoa ki Malaʻeʻaloa. Ko hoku ngaahi tuongaʻane mo tokoua, naʻa mau toko hiva. Lahi taha ko Siosifa ʻAfu, kuo pekia. Fika ua, Siosaia Futa ki Haʻangana. Fika tolu, Siosifa Kava, pekia. Fika fā, Laisane Puipuikietoa Siosifa. Fika nima, Mele Hahano ki Tonga, pekia ʻaho ni. Fika ono, Simaima Muiheata. Fika fitu, Temaleti ʻAhovalo Tolutaʻu. Fika valu, Soana Muiheata. Fika hiva, Hulita Allen. Naʻa ku lautohi faka-Sāpate, Siasi Uēsiliana ʻo Nukuhetulu, lautohi puleʻanga ʻi he lautohi ʻa Folaha, GPS Folaha. Naʻa ku hū ki he ako lotoloto ʻa Vaini, Kolisi Nukuʻalofa, 1976 mo e 1977. Pea ki he Tupou High ʻi he 1978 mo e 1979, Kolisi Fakafaiako. Naʻa ku faiako ʻi he 1980 ʻo aʻu ki heʻeku hiki fonua mai ki Fonulu ʻi he 1988, he taimi ʻo e folau mai taʻe visa. Naʻa ku nofo ai pē he fonua ni ʻo ngāue ke tokoni ki hoku taʻokete ko Pua mo e fānau. Naʻa ku maʻu hoa kia Kekuvave Pesini, ʻaho 2 ʻOkatopa 1994. Tāpuakiʻi homa loto fale 199, homa ʻofefine ʻAna Vave Pesini. Fakahingoa ki he ʻofefine faʻētangata hoku hoa. Ko e hoa ʻo e setuata lahi ʻo Ngahemone. Hili e taʻu ʻe ua mei ai, ʻo tāpuakiʻi homa loto fale, foha ko Sione Nipaʻanga, fakahingoa ki he tokoua ʻo Kepu, ko ʻene mālōlō. Naʻe nofo hoku hoa he ngāue ʻo tokangaʻi ʻema fānau, kau ngāue ua, two full-time jobs. Naʻe toki foki hoku hoa ʻo ngāue hili e taʻu ʻe 18. Naʻa ma mahuʻingaʻia pē ke nofo ha taha ʻi ʻapi, feʻao ʻa e ngaahi fiemaʻu ki he ongo kiʻi ʻuhiki, ko e tāpuaki ke tauhi. Naʻa ku ngāue he ngaahi ngāueʻanga kehekehe. Ngāue mo Pupua he fale tuitui. Naʻa ku ngāue pē mo ako early childhood care, kakato e ako pea ngāue ai he Devonport Methodist Child Care and was teaching Monday to Friday. I applied for the following three jobs and got them all at once. Part-time at IHC, Idea Services, until August 2023. Full-time early childhood, resigned in 2017. Working in a restaurant during the weekends, gave up working in retail in 1998. Naʻa ku moʻui fiefia mo ngāue mālohi. Lahi e faingamālie ke folau ki ʻotu muli, ngaohi kātoanga ʻe lotu, fonua, Falahatei, ʻAmelika, ʻeveʻeva ki he fāmili mo e kāinga ʻi Australia, pehē foki ki he ngaahi fatongia fakafāmili ʻi Tonga mo ʻEua. Naʻa ku fiefia he folau 10-day cruise he 2017 ki Vanuatu, New Caledonia, 50th birthday celebration hoku tehina Soana. Naʻa ma folau mo Semaima Temaleti, Faifekau Gold mo Moana Manukia, Naomi mo Sela ʻIkavuka, pehē foki he best friend ʻo Soana, Nita mo Seno. Hulu ʻa e ngaahi koloa ʻo e moʻui ʻoku ou lau tāpuaki ai neongo ʻeku faingataʻaʻia he kanisā, breast cancer. ʻIloʻi ʻi he 2015, ʻilo mo e faʻahi ʻe taha he 2017. Naʻe pau ke u fakafisi mei he ngāue early childhood teacher, ka naʻa ku kei ngāue pē ʻi he special needs unit ʻo aʻu mai he taʻu kuo ʻosi, 2023. Pea toe ʻilo mo e hangatāmaki faʻahi hema, mamahi mo langa. Sepitema kuo ʻi he tuʻunga fakatuʻutāmaki 2023. Folo foʻi ʻakau chemotherapy ʻi Fēpueli ʻo e taʻu ni, ʻikai ke ʻaonga. Fakamālō ki he ngaahi faitoʻo fakalotu faka-Tonga, Lolo Takai mei Fāmili, Lose Tuʻilape Helu mei Australia, Koli Faʻonevai mei ʻEua, Siueli Lolo Tāpuaki, naʻe hoko ko e fakanonga ʻo homau ngaahi lotu, ko e ivi fakalotolahi mo e poupou ki he hala fononga. ʻI he Tūsite 30 ʻEpeleli 2024, kuo fie ʻalu au ʻo mālōlō mo fiemālie. Naʻe ʻikai ke faingofua, ka naʻa ku tala atu pē, I can't wait to go home. Ko e houa naʻe fakaloloma, ka ko hai kitautolu ke puke ʻa Mele Hahana ki Tonga? Kumi ʻa e tāpēsina. Ko e taʻu ʻe 64, toe pē ha ʻaho ʻe 25 pea hokosia hoku 65. Ko Sīsū ena ʻoku taʻalo mai, mālie e nofo lotu. Kae fie loto faleʻia ke u sio tonu ho fofonga. ʻAvea ʻa e loto toʻoa. Ko ʻeku ʻaʻau kakala ke melino mo fiefia. Tatau atu faifekau, setuata mo e kāingalotu, ʻapi ko Moangaimoni. Ko ʻeku koloa, ʻo fiefia mo laukau. Ko hoku tāpuaki naʻe ʻapai atu ke hoko atu hono tauhi, Kepu ʻAna mo Sione ki he fāmili, Sione Niu, Puleʻaisau mo Puʻuloa. Tā ka ongosia he faʻa ngāue, manatu ki he langi ʻo kikitaki pē. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia, ko langi ʻaupito, ʻaupito, tuʻa ʻofa atu. Fakatapui muʻa au ʻEiki, ʻo fakamaʻa ʻeku moʻui. Malu atu, manatu, maama ʻi taha. Ko ena, ko ena ʻoku tau ʻapi maʻu. He siʻi ʻapi maʻu. Ko langi, ko langi, ʻoku tau ʻapi maʻu. ʻE, ʻoua ʻe mamafa. ʻE, ʻoua ʻe manakoa. Maama taʻemaʻuli mo hono kikolo. Ta nofo ʻa e nofo, kumi ʻa e fonua. Kolo maʻu tuʻunga, kolo he ʻOtua. ʻE, ʻe siʻi ʻapi maʻu. Ko langi, ko langi. Tau. Tau lotu. Koeʻuhi ko e moʻui, pau ke mau tau atu mo e ngaahi faingataʻa ʻa e maama mamahina. Pau ke mau loto ki ai ʻa e misiteli fufuna. Ke fufū hono kotoa ka mau kumi hono ʻaopai. ʻE mau lea. Ko e mei he taimi ʻoku mau keli ai. ʻIa mo te tau fuoloa, ʻo pau ʻo mau ʻatamai. ʻA ko e mei he taimi ke tuʻu ke tau malu. Kae kumi ʻa mau tāpuaki. ʻO mau ʻapi tau malu. Ko e Tamai, ko e ʻAlo, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Ko e ʻOtua ʻo e pule fakaleveleva, ko e tolu, ko e taha pē. Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu mo e potu toputapu ni. Tapu kia Tupouleva, Lufe, fānau fāmokopuna ʻo e ʻEiki. Tapu ki he fakapulia, Ngalu, ʻa e kāinga tau ʻe Tui, Kauhatoa, Paea Palaivai, ʻo e fale matāpule. Fakatapu ki he Faifekau Sea mālōlō, ʻAlo Pule mālōlō, pehē ki he Faifekau Tauhi mo e Faifekau. ʻOku ou fakatapu ko e fāmili ʻeiki ʻo e pekia, Fahu. Tapu mo e fakaʻapaʻapa ki he fakaʻeiki ʻoku toka he fakalepa. Mele, Hano ki Tonga, Muimui Leata, Pelesi. Fakatapu ki he uitou, Kepu, pehē kia Sione mo ʻAna. ʻOku ou fakatapu ki he tokoua ʻo Ua, Simaima, Toketā Soana, Maʻa, Mataokete, Matokoua, Matuongane. Fakatapu ki he ʻulumotuʻa mo e ngaahi tuʻunga fale fāmili, mo e kāinga, mo e maheni, kaungāngāue mo e kaungāmeʻa, pea mo e fāmili kotoa. Fakatapu ki he Setuata mo e Siasi ʻo Faʻaga ʻo Mele, ʻaki ko Moʻunga ʻAmoni. Talangataʻa, fai tuʻa mamaʻo atu. Ka tā mo ko e faingamālie ko eni ke u fai ʻetau malanga, tau tatau fakaʻosi ki he faʻē. Mele Muimui Leata, Mele Hano ki Tonga, Muimui Leata, Pelesi. Ka telia naʻa maʻu ai ʻa e fekau mo kitautolu, ʻo tau hoko atu ai e fononga. I also like to acknowledge the presence of our non-Tongans, friends, co-workers. Thank you for being here to honor and remember Mele. Your presence means a lot to the family and us. Your presence is a testament to the impact Mele had on so many lives. Thank you for coming to pay your respect and share condolences with Kepu, Sione, the rest of the family. Saame 23. Ko e taha e ngaahi lēsoni manako naʻa ku ʻeke pē ki he pekia. Ka he ngaahi lēsoni maʻunga ʻi he tokanga Saame 23. Ko e fie nofo langi tokua. Taha e fakatalanoa mo Mele, pea ʻi ai, ʻa ko e māfana e talanoa pea ʻisa, toki maheni pē foki mo Mele hiki mai. Taʻu pē eni ʻe taha, mo e māhina ʻe ua. Hiki mai ʻo ngāue ko e ngoue ko ē. Ka ko e kiʻi taimi mahuʻinga ʻo e. Fakamāfana e talanoa pea, talamai ʻe Mele, ke ua pē ke kau ʻo saiʻia maʻu pē au pea sio fanongo malanga, ʻo malanga nounou. ʻE kiʻi tā lōloa ʻe ua. ʻAlu tuku ē. Talamai ʻo Siu ʻi tuʻa Tonga. Ke Siu pea toe foki mai. Ka ko e Siu ia, ko e Siu ʻi tuʻa Tonga. ʻE ke tahi ʻa toe foki mai. ʻOku laumālie ʻoku ne fakafoki, ʻoku ne taki au ʻi he ngaahi hala māʻoniʻoni. Ko e tau ʻe moʻui, ko e ako ʻe moʻui e kaunanga ko eni. Ka ke talanoa e tokotoko ʻo e ʻOtua, ko e tokotoko ʻo e Siamai. ʻOku tomuʻa tuku ai e fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi ʻi heʻene ʻaloʻofa moʻui. ʻI he funga ʻo ʻene pule māʻoniʻoni kae ʻomi kitautolu he ʻaho ni, tau ʻinasi he koloa lelei. Tānaki ka ko e moʻui ʻa e faʻē ko ē. ʻE movea mei ai ʻanepō fanongo ki he ngaahi manatu melie. ʻI he moʻui ʻa e fefine ni, ko e toʻa eni. Pea ne maʻalifekina he ngaahi manatu melie ʻa e ui ke tuʻu mai ha niʻihi ke puni ʻa e ava. kuo ngalo he ʻaho ni. Ka u nofo fakakaukau ai ki he fakamatala hisitōlia mo e moʻui ʻa e fefine ko eni, pe ʻe puni fēfē ʻa e ava ni. Ko ia ʻoku ou pehē, kau fefine, tuku pehē pē. He ʻoku ʻikai moʻui ʻetau manatu melie kia Mele. ʻE fai ʻaki ʻetau fononga pea ke tau pehē, tau manatu kia Mele. Ha meʻa te tau fai fakatōnounou, tau manatu kia Mele. Ha meʻa ʻe fononga atu mo ʻetau moʻui, ʻe moʻui ʻetau manatu kia Mele. ʻO ka ʻoku tuku noa ʻi ai kiʻi maumau ʻo hoko e ʻaho. Ka fanongo ki he piokālafi mo e manatu melie, faingataʻa ke tulituli, ke tātāpuni atu. Ka ko e fakasīpinga ʻo e tauhi lelei, fefine ko ē. Ka ko e fakasīpinga ʻo e tauhi lelei, ka fakamāʻopoʻopo hono piokālafi, mo mou talanoaʻi ʻene moʻui. Ka ne talanoaʻi ʻene moʻui kiate au. Naʻa ku sio heʻene moʻui, pea talanoaʻi ʻene moʻui. Ka ko e fakasīpinga ʻo e tauhi lelei, ko e poupou lelei ʻa e faikehekehe. Lele mai e kau e ongo mātuʻa ko eni, ʻi he vave ʻaupito ʻi he fakatokangaʻi ʻa e maheni mo ia. Naʻa maʻu ʻa e pace tatau ʻena laka. Fakatoʻotoʻo, fakalangala, nimasi, meʻa kotoa pē naʻe fakapapauʻi. Pea naʻe hoko pē ʻaho naʻe tuʻu ai. Ka fakatokangaʻi, pea muimui, pea u pehē, faingataʻa ke toe punipuni atu. Ka ʻeku tui mo ʻeku fakakaukau, mo ʻeku manatu melie ʻaʻaku ki he toʻa ko eni, naʻe ʻi ai ʻa e moʻoni, naʻe pikitai ʻa e laumālie. Pea toutou ʻahia atu fai fakatalanoa. ʻE teʻeki pē te u ongoʻi ko e hā e taimi ʻoku hifo atu e moʻui ʻa Mele ki he halanga fononga, ʻo fakaofiofi atu ki he ngutu ʻo e mate. Naʻe teʻeki ai. ʻO aʻu ki he falemahaki, lele ki ai, meʻa tatau pē, naʻe teʻeki ai. ʻOku kei tauhi pē ʻa e pace tatau pē. Kei fai pē fatongia. Kei tauhi pē e faifekau. Ka ʻoku ke tokoto he falemahaki, kei tauhi pē hono fatongia. ʻE naʻa ke taimi ʻo fai atu tūpei tōmuʻa ʻo tā telefoni atu pē kia Mele ki fale. ʻE ʻai mahaki naʻe fai pē tōmuʻa. ʻOku ou ongoʻi ʻoku laumālie ʻa e fakaʻamu ke maʻu ʻe he fefine ʻa e mālōlō lelei. Ka naʻe teʻeki ke ne fakatokangaʻi ʻe naʻe fuʻu lahi ʻene pikitai ki hono ʻOtua. Ko ʻene ʻilo ʻe mafai kiate ia. Talanoa mālie Saame 23, ke hoko e tokotoko ko e fakafiemālie, ʻoku ne fakafoki e laumālie ki he hala ʻo e māʻoniʻoni. Ko e tauhi lelei. ʻI he lea motuʻa, naʻe hiki tohi ʻaki e Fuakava Motuʻa pea mo e Fuakava Foʻou, ʻoku ʻi ai e ua kiʻi lea ʻe ua ʻoku heliaki, ʻoku ne fakamatalaʻi ʻa e lea ko ia, "The Lord is my shepherd, I shall not want." ʻI he lea Fuakava Motuʻa, ʻoku tau lea ʻi he kiʻi lea ʻi he Kalisi, ne ngāueʻaki e kiʻi lea ʻe ua ki he lelei. In Greek language, language, there are two words for good. The first is agathos, which simply describes the most quality of a person. The second is kalos, which means that a person is not only good, but in the goodness, there's a quality of loveliness and attractiveness which makes it a lovely person. One of the theologian and commentator by the name of William Barclay compares the phrase, "the good shepherd," with a good doctor. When people speak of the good doctor, they are not thinking only of the doctor's efficiency and skills as a physician. They are thinking of the sympathy and the kindness and the graciousness which the doctor brought with him and which makes him a friend of all. ʻOku anga pehē fakakaukau ʻa Mele ki he quality ʻo e tauhi lelei naʻa ne maʻu. Mele is a good wife, a good mother, a good sister, a good friend to all of us. She's not only good, but in the goodness there's a quality of loveliness. People thinking of the sympathy and the kindness and the graciousness and the humors that Mele always brought with her. ʻI he vahe ai ka ne ma talanoa, pea u talaange, fai ma talanoa, ko e fakataukei. Fakaʻekeʻeke au Mele, ke u ʻilo, ko au ki hoku tuʻunga fakalotu, ka u talanoa pē, lau tali. Ka ʻi ai ma tolu ne hoko ai ko e tangata malanga. Talamai taʻu kuo ʻosi ka tali, taimi 30, hoko ko e tangata malanga. Talamai Mele, 1993 koe, 1994 ʻa hoko ai Tonga ko e fefine malanga. Toki lave ʻo Mele ʻa e fuofua fefine kuo fakahoko malanga he siasi ko eni ʻo Nuʻusila. Taʻu ʻe 30, ʻe taʻu ʻe Mele ʻa hono lakanga malanga. Quality. Ko e moʻui ʻa e fefine ko eni naʻe ʻikai ke, ko e ngaahi manatu melie pē ʻa ʻeku mou fanongo ki ai, ʻa e ngāue ua naʻa au, ʻilo ʻe ke tā holo tuli hola Mele ke maʻu fepākini e ngaahi ngāue ko eni ʻalu holo ai, ke u maʻu ki ai, ke u ʻange ʻene sākalamēniti. Tā ke man pē pisi ka fakatali pē naʻa ke u aʻu pē, ke maʻu sākalamēniti. Fefine ni, fakakaukau atu ki he fuʻu taʻu lōloa ʻo e ngāue, taʻu lōloa, tauhi hono ngaahi fatongia fakalotu. Ka ko e fefine ni, ʻoku ou ʻai ki ai e lea, ko e tika, ko e moʻoni ia. Ka ko e fakamatala e moʻui ʻa tika, ʻoku ʻilo pē ʻe tika, ʻilo pē ʻe moʻoni ia, ʻoku ʻilo pē ʻe aʻusia ha taha ʻoku ne fie fakamatala e moʻui. ʻOsi ange ka ne fakamatala e moʻui e kaunanga ko eni. ʻE aʻu ki hono tuʻunga fakalotu. ʻUhinga ia ʻoku ou fakaʻamu ke tuku pē, leave that gaps alone. Don't try to fill in that gaps Mele left with us. Ka tau ahiahi hū atu he kiʻi maumau ia, ke tau ʻilo ʻa e maama ʻo e ʻOtua naʻe faʻo atu he moʻui ʻa e kaunanga. Pea ʻoku ou lau eni, ko e toka. ʻA e toka, toka. ʻA e tika. ʻI ai e fepale ʻa e kau ʻAilani, Irish fable. ʻI he tangata naʻe mate pea ʻalu ki hēvani. Tuʻu mai Sangato Pita he matapā. Pea talaange Pita ki ai, kimuʻa pea ke hū ki hēvani, hū mai ʻo aʻu ki hēvani, ʻomi ho nofoʻanga. ʻUluaki ʻai mai ke u sio ki he ngaahi patepate ʻo sikou ko e fakatapu. Show me your scars. Talaange ʻe he tangata, I have no scars. Talaange ʻe Pita, meʻa ni naʻe ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga ngāue ʻi māmani, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga tau naʻa ke tau mai. Was there nothing worth fighting for? ʻI hēvani, ko e fonua ko eni, ko e kolo ko eni, ʻoku maʻu ia ʻe he kakai naʻe tafe pupuha, tafe toto, naʻe kafo honau sino, he naʻa nau tau mo e ngaahi fatongia, fua e kavenga, tauhi e fāmili, ne nau ʻahia ʻa kinautolu ʻoku tukuhāusia, ne nau tauhi e ngaahi fatongia, ngaahi tui totonu, tāpuaki ʻaki ʻe he Tamai. Was there nothing worth fighting for? Meʻa ni ʻoku ʻikai ke ʻi ai, naʻe ʻikai ʻi ai ha fatongia mahuʻinga naʻa ke tau mo ia, ko e taka e fefine ko eni, makafokafo sino. Tala ia hono talanoa, ne mou fanongo ko e toka eni ʻa e kafo. Milimili hono nima te ke ʻilo ai. Ko e fononga ko eni, teʻeki lea atu, fofonga mai pē e kau leʻo matapā he kolo. Meʻa mai. Kolo eni tāmou. He naʻa ke tauhi ho tui totonu. He naʻe ʻi ai e ngāue, naʻe ʻi ai e tau, naʻa ke femili sino mo ia, naʻa ko e ngaahi kafo. Tala ai ʻa e aʻusia ʻa e mafai ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa naʻe ʻi ai e tokotoko ʻo e ʻOtua. ʻA e mafai ʻo e ʻOtua. Sio tokotoko mo e kau na fakafiemālie atu. ʻA e pole ʻa e lotoa e pole tau ʻa Kolaiate, kumi ha taha ʻikai ke fie tau mo ia. ʻAlu atu kiʻi Tēvita ko e kiʻi tamasiʻi. ʻEke ange Saula, haʻu koe ʻo ke siʻi, ʻikai te ke lava ʻo tau mo e siana. Talaange ʻe Tēvita, te u lava pē. Ko e hā e meʻa te ke ʻalu mo ia? Talaange ʻe Tēvita, te u ʻalu ʻo tauhi lami, mo tauhi sipi, ka haʻu ha laione pe ko ha pea ʻo ʻave ha lami pe ko e sipi mei he tākanga, pea ko u tuli mui pea te u taaʻi ʻaki e vaʻakau ko ē. Ko e vaʻakau tauhi. Te u hamusi ʻa e lami pe ko e sipi mei he ngutu ʻo e manu fekau. Ko e vaʻakau tauhi ko ē, ʻoku falala ia. ʻOku ʻikai ko ha ʻakau pē, ka ko e mafai ʻo e ʻOtua. Ko e hingoa e ʻakau tauhi ko ia ʻi ʻIsileli naʻe ui ko e sēpeti. ʻAkau ʻe fiemālie. Vaʻakau eni naʻe ngāue ko e tau sipi ʻoku fōtunga ʻo ngaofe hono kau. Kae ʻa e sipi ʻe tō ki he luo, kakapa atu e tauhi mo e tokotoko, mono atu ʻa e kau mo e foʻi ngaofe, kia e sipi ʻo fakapatapū. ʻO ne hamusi hake ia. Ko e hamusi ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e ongo foʻi ongo fiemālie ai. ʻA e ongoʻi ʻe he sipi ʻoku fakafoki hono laumālie ki he nima ʻo e mafai tauhi. Ko e fakafoki ko ia ʻoku fakamatala ki ai ʻa Luke 15, ʻi he lea ʻa e foha maumau koloa. Kau tuʻu muʻa ʻalu ki heʻeku tamai, kau pehē kiate ia, ʻAlā tamai, kuo u fai angahala ki he langi kae tautonu kiate koe. Kuo lave mai e tokotoko ʻo e fakafiemālie, ʻoku ne fakafoki hoku laumālie ki he hala mālie. Ko e tokotoko, ko e fakafiemālie, tā ko e mafai ʻa e ʻOtua. Ke taaʻi e fili, ke hamusi ʻa ia ʻoku kafo, ke toʻo hake ʻa ia ʻoku tō he lepaʻulu. ʻE ʻikai toe ʻi ai ha taha maʻa mafai ʻe lava ʻo aʻu ki ai, ko e Sēpeti. Ko e Sēpeti. Tonu ko e mafai. Ko e tonu mai eni mei he Nōmipa. Fakamatala atu ʻa ʻIsileli, lea ʻo fakamatala ki he kau Mōsese. Tānaki mai tokotoko ʻe 12, fakatākoto ki he tēniti. ʻAi honau ngaahi hingoa. Ko haʻani mai tohi ʻa e hingoa ʻa ʻĒlone. Pea tuku he tēniti. Poʻuli ā ko ia, māhaki ʻa e taha, nau ʻalu ke vakai. Nau vakai ʻa e tokotoko ʻe 12 tākoto mai. Tokotoko haʻani mai ne tohi ʻa e hingoa ʻa ʻĒlone. ʻOku muka. Pea moto hake ʻa e ʻalamoni, kuo ne tuku he tokotoko, ne anga fēfē ke moʻui ha kau moʻui ʻi ha vaʻakau kuo tuʻusi mei hono tefito, ko hono sino ʻo e ʻakau. Hangē ko e tokotoko. Ka ko e mafai ʻo Sihova, fakahā he talanoa ko eni ʻa Nōmipa. ʻOku mafai ʻoku ʻai ki he tokotoko ke tataki ʻa ʻIsileli. ʻI he Saame 119, fakalau e ngaahi lao. Ka ko e kupuʻi lao kotoa pē mo hono ngaahi fakamatala, ʻoku sipela ʻaki ʻa e ʻalafapeta faka-Hepelū. Ka ko e fakamatala ʻo e ʻalafapeta faka-Hepelū, ʻoku ko e ngaahi mataʻitohi ko ē ʻoku hangē ha ngaahi ʻīmisi. Ko e ʻīmisi hono 12, te mou meʻa pē ki ai he Tohi Tapu. Saame 119 tohi ai he tafaʻaki ko e Lāmeta. Ko e fōtunga Lāmeta ʻoku ʻalu hifo, ngaofe, pea toe foki. Ko e Sēpeti ia. Ko e tokotoko ia. ʻI he Palōvepi vahe 13, ʻasi ai e lea ʻa Kingi Solomone. Ka ai ha taha ʻoku ne angakoviʻi ʻene Lāmeta ʻi hono foha, ka ʻoku ne fehiʻa ki heʻene tamasiʻi. Ka ko ia ʻoku ʻofa ki hono foha, ʻoku ne kilisi. Tokotoko, ko e discipline. Talanoa mālie ʻa e faʻē ko eni. Feilaulau e moʻui ʻa e husepāniti ʻa Kepu 18. ʻIkai ke na tui ke ʻave ʻena fānau ke toe tau ʻa e taha. Kae hiki mei he ngāue ki he ngāue, hiki mei he ngāue ki he ngāue. Kae tuku ʻa Kepu ia ke nofo mo e Lāmeta, ke ne discipline pē ʻene fānau. Feilaulau. Tau talanoa pē ki ai, ka fai tau moʻui. Taimi ʻe taha ʻoku faʻa ngāue ʻaki e Lāmeta, tāpalasia ʻaki ʻa e fānau. Ngāue hala ʻaki e Lāmeta, ke tau tauteaʻi ʻaki e kakai, tau fehiʻa. Ngāue hala ʻaki e Lāmeta, ke fakapāuʻi ʻaki e kakai, tuliaki ʻete tonuhia pea fakaaoao. Ka ʻoku tupulaki ai e moʻui fakavahavaha, moʻui tāpalasia, pea tuʻumālie, tuʻumālie, masiva ange, masiva. ʻE ngāue hala ʻaki e mafai, ka ko e Lāmeta ʻa e ʻOtua. Naʻa ne ʻomi ke fakahinohino ʻi he kupu ko ia 119 ʻi he Lameta ʻoku ʻikai ke lea ai. Ko e ʻinaki ʻa Sihova ʻe tauhi taʻengata. Ko e lea ia ha tangata. ʻE aʻu tonu ʻa e Lameta ʻa e ʻOtua. Fakatonutonu ʻene moʻui. Ka taloto ia ʻa e fefine ko eni. Heʻene fie nofo langi. ʻE ʻoua naʻa mahuʻi meiate koe ʻa e angaʻofa mo e fai māʻoniʻoni. Haʻi kinaua ki ho kia. Tohi kinaua ki he tohiʻanga ʻo ho loto. Talanoa ia ʻo e fefine ko ē. Naʻa ne nonoʻo e lao ʻa e ʻOtua ʻi hono kongaloto. Naʻa ne ʻai ia ko e failakiteli ʻo hono vahaʻa mata. Naʻa ne fakalaulauloto ki ai ʻaho mo e pō. ʻEne tuʻu hake mo ʻene nofo hifo. Neongo naʻe aʻu e taimi naʻe tokoto ko e ongosia. Māhina ʻe valu ʻapē toutou ʻahia. Hili ʻemau misinale, kātoanga tuku moʻui taʻu kuo ʻosi. Ko ʻene kalasi ʻaho naʻe sea he misinale, kātoanga tuku moʻui. Ka naʻe ʻikai ke toe ha ʻai meʻa kehekehe hono fakalea he fale ni fakatapu. ʻAi meʻa ifi, ko e tā ngaahi meʻalea kehekehe longoaʻa. Pai misi mau fanongo pā fana mei mui mei. Kau tafoki hake ʻo Mele. Tuʻu mai mo e pekenene vaʻinga e fānau. Fakamahafu fana holo. Ka taulaʻeiki. Ko ʻene puli pē mo ʻene meʻafana. ʻIkai ke toe ʻā mai. Foki ʻo toka. Kae toutou tuʻu mai hono ivi ʻo tauhi e ngaahi fatongia ʻa e siasi. Pā mamaʻo pē meʻafana kae kei aʻu mai pē hono mālohi. Hono tauhi e ngaahi fatongia, fua e kavenga e lotu, ko ʻene moʻui ia. Tau nofo fakalaulauloto ki ai. Pea ʻalu ʻeku manatu. ʻEne manatu he kiʻi fakakaukau ko eni ʻo Saame 23 ʻe tokotoko ʻi he fakafoki fiemālie. Mo ʻene toutou heʻaki mai fekau kuo ʻosi maʻu. ʻE tāmalikina ʻene hoko mai he uike ni, ʻikai ke ʻi ai ha manatu ki ai. ʻOku ou manatu ki he tangata naʻa ne hanga ʻo faʻu ai e kiʻi taʻanga ʻo fekauʻaki pē mo e Saame 23. Tau fakalaulaunoa heʻeku hanga ʻo fakalau e hiva ni ki ai. Seute, Seute, hoku tauhi lelei. ʻIkai masiva ke tukuhāusia. Ko e matavai melie ko ia talamuka ʻofeina. Ko e fauniteni ia monūʻia, ʻio, ʻo ʻImanuela ia. ʻAlu ʻo hē ʻoku ne fakafoki, he ko e kāpasa ia ʻo e mālohi. Pea ko e tia ʻo e pongipongi, te ne kumi au he vao, ʻikai ha vā feinofi. Ka fotu e melino mo e ʻofa moʻoni, ʻio, ke mei tō ia vanu ka ne fakahaofi. Mālohinga e Kalisitiane, ʻa e teleʻa maluʻaki ai e mate. ʻIlo he loto ni ka feohi mo koe, ko e tokotoko e fiemālie. Nofo ʻi he nonga ʻikai ha manavahē. Ka fetaulaki lelei he houa fulipē. ʻEiki, ke pani hoku ʻulu taʻefilingaua. ʻA ia ʻi Uipu, Fono Mahuohua. Ka ko e ngaahi fili ena ʻoku sio mei muʻa. Sio fakamamao. ʻE lau pē te ne ikuna. Ka te u luva ho ngaahi ʻaho kotoa. Te u luva ho ngaahi ʻaho kotoa. ʻI he fale ʻo e ʻaloʻofa. Taʻengata, taʻelauikuonga. Mele, mau tatau atu. He kuo ke tatau mai. Falaua. Kotoa ke ʻOtua Māfimafi, ʻe talitali koe. Kau ʻāngelo langi. Maʻu e nonga mo e fiemālie. ʻOfa lahi atu, ʻEutou Kepu, Kamae, Sione, ʻAna, mo e toenga e fāmili, ʻo Pua, Kamae, tokoua, mo e tuongaʻane. Fakamālō atu. Mālō hoʻomou maʻu koloa lelei. Koloa ia ʻi he siasi ʻo Tonga he ʻaho ni. Tāpuaki mai kitautolu ʻe he ʻOtua, ke ʻi mo e mālohi. Pili ki he tau fai mei taimi ki taimi. Kae ʻoua ke tau aʻusia ʻa e nofo langi ʻoku tala mo kitautolu. Huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Siʻi nuku e fakamakesini. Fakamālō atu kia Mele. Muli ʻana, Kesini. 592. 592. Sīsū, ʻoku afe māʻulalo ē siʻo kau pilikimi ē. Ko homau kapiteni koe, ʻo kumi e fonua lelei. Afe mai ā hono koma, kae ʻoua pē ke fakaaku. Seuke, ka fotu mai ʻa e kolo, Selusalema fakalangi. ʻOku toʻoa pē homau loto, ʻo mau taʻelata ʻi māmani. ʻO tangi homau laumālie, ko ʻapi ē, ko ʻapi ē. Ke toutou fai homau ueʻi. Tuku ke mau ongoʻi maʻu ʻa e mana he fonua lelei. Kae langa ʻemau fakaʻamu. ʻAfē te u aʻu, ʻafē te u aʻu. Kiʻi fakatapu e konga hono ua ki faʻitoka. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua Tamai, ko e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo mau fai kiate kimautolu ni ʻo nahili, kae fakatotala. Once we get to the door, when we get down, kneel down, and when we get to the door, get most of you to stand outside so you can take it.